everyone! Good morning, good afternoon, good evening, iti tunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ang sasarunumat lang nga drama, ating kay mga ganita. Thank you, iti kanayo nakadayo, amang tartarabay kadagiti amin nga uploads, tigayamyo, abiyag ti tao, ken manang biyanang a drama. Kaya ti tayo nga rudendenggen, ti part 28 compilation, dito drama tayo, Manang Biyana! Kapadasan ni Kabsat Maya sa napudnoanagan tintay idrama ita. Kaslimanti ko na ni Kabsat Maya. Dir manang biyanang, adamat kapadasa kakayat ko nga ibinglay kan kayat ko amangagan, babanting kay panang idrama. Nagtrabaho idi ti asawa kiti adayo a lugar, kat bayat ti kaawanan ay barkada ak kadagiti artek, kan lalakiro ako kumare. Aging ganay sungsungak, kaya't nakaramid akiti basol iti asawa. Ngam kit di nagbabawyak daytaan na aramid ko. Iso ato do pakawanak iti asawa. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Sige na ananang, kuyo gandak manan nga mapaniji balay da Glorio. Kailiw kun di asawak. Ay ayatak nga perperme. Nagbabawyak matan di naramid ko idi. Namitlaw na nagsubli-subli tayo dyan balay na Glorio, Maya. Agam talaga, di nakan kaya. Di mo nipilit ti bagay, mijay asawa, manakaw. Apay nga kas jaymat ni Glorio. Nagbabawi akmatan. Nailaw anak lang, idi. Nasulisugak, idi nagtrabaho iso na iji adayo nga lugar. Apay nga anak nga ikan, idi may sapay nga gundaway. Tapno makabawi ako, mamat kanya na. Talaga siguro, wana sakitan. Kapo iti panaglalaki, biday, anak ko. Aminado akmat nga nagbasolak. Sige mapantayo, tada kayo ti makisarita kanya na. Ay, mabainak sa anak ko. Amangano ko na adagulita. Ay, tinasaya. Kasaritam ni tatang ba? Dahil sumati ko yung gumapapanijay. Ha? Parang isaw, titinggin. Wano pa na. Kaya't nga tamat ni tatang. Kaya't na siguro. Basta ay wow. Ay, babainak. Sikan ti mapano kayat mo. Namin anumit tayo na nagsubli-subli kayo ijay. Ngam di na ka maawat di asawa. Ipili mo kiti bagimkin kwa na. Sige na tatang. Tadtalang mat nga agkidawak kanya yung iti pabor. No apay ba't ngamin alag lalaki ka idi Nya ngay, di apitom itan ti bunga ti aramid mo. Naglabasan dayjay. Nagbabawi akon. Nailaw anak lang mat nasulisugak ta kanayon kami ngamin nga mabartak idi. Dagi jet umat ko kumarek nga sungsung. Ish. Namin ano nga may nabinagbaganda ka. Adi ka makikuyog kadagi jay ababay. Tagarangganjang dagi jay. Ngam natangkemat ngamin ti ulam. Nya ngay. Husto ka di matan. Tatang. Hanyon nga isit-sidir dagi tatanalpas nga rodan. Tikit di kumapan nakaornos ti nagbatan may nga agasawa ti panunutan tayo. At nagpakpakasi ang nga tulungan, dak. Hey, ninanang mo tayo bam. Isuti kuyugam ama pa ni Jabalay da Glorio. Da kayo matati kaduak. Takaslahan nga kaya ni nanang ay ayaw ni Glorio. Barang da kayo ti makay ayaw kanya na. Unuhaan talo tayon nga mapan. Mabainak. Mabainak, Maya. Da kayon ti mapan iti inam no kayat yaw. No di na ka ngaming kayatin na kabay-bayabaw. Di mo ipilit na bagay. Sige matan na tatang. Pangasiyo. Ay, nagsangsangit man ang jay anak talaga. Ngayon pagpakuyog kanya nga mabainak. Apay no pagbigyan ta ni Maya. Kasi ba't jay anak ta? Uray talo tayo amapan makisarita kang ni Glorio. Di na nga rod kayatin. Ipilit na kitibaginan. Namin adong anapan kayo nakisarita. Saan? Wan, ang parang sikat makalukoy kang ni Glorio lakay. Si Kamal ti makisarita kang kuha na.
Kuyugan da ka. Ay, Pagbigyam, jay anak mo, taka si Mait. Masasya anak no kasta ngagsangsangay. uy nga raw. Nag-arami tuma nga may. Nagbabawian na, tinaramid na, lakay. Ikan tayo kumama, titigundaway na ngagbalbalew. Sungala na lat, nagrupwat kan, kuyugan ta, jay anak ta. Naimba nga oras mo, Gloria, baraw. Adda kami manain. Umay kami man, Glorio Barok. Ay, mala. Sumrag kayo. No, tigagara yaw kat umay kayo makisarita. Tap nagsinubyan kami kin ni Maya. Ladingita ka. Ngam awanan tinamnama. Arami dakmat amin nga kabaalak nga mangpanak na kanya nga nagbabawi akti nagbasulak Glorio. Ikan na kumamat itigon daway ko nga bumawi kanyam pangpangaasim. Noon niya man tinagbasulan ti anak may. Dayjay ka nagbabawyan nan Barok. Kit no may kampay iti may sa agundaway. Pagyamanan may. Ay, pasensya kayong tatang. Ngam narigatin ngay sublitin na palabas. No pamakawan, uy, may pay ko kin ni Maya. Ngam no ko na yung agsinubyan kami. Adayo siguro na mapasamak tikasta tatang. Anya ayati kayat mo nga aramidak Glorio. Ibagam ta aramidak amin nga kabaalak tapno maawat nakla ang manan. Narigat nga rudin ngay subliti amin Maya. Napukawan ti panagayat ken panagtalik ko king ka. Ang kuha kabalan nga mapukaw ka kanyak Glorio. Ay hayatun nakaununay. No kasta, talaga nga awanan namnama, Gloria. Awanin nanang. Pasensya kayon. Glorio, apay no'y kampay ti may sagun daway ni Maya. Awan ganas ko nanang. Kay tanya nga ron ti plano mitangay. Ta sininamon ni Maya. Di mo ko na mga asawa kay ti sa balay. Ay, di mo rarami dun ti kastatan nagkasar kayo kan ni Maya. Ha? Nagsina kami mo nanang. Uray, pay. Agbasol ka lang no mga asawa ka manan. Ka nagkasar kayo nga rod. Numakisina ka kang kwana, di ka mga asawa iti sa balay. Aglaklakay ka asina. Nya. Isuan mo siya tisi ka, tangay agpakpakawan mo di asawam. Apay nornusan yun di amin kada kayaw. Apay tikunam nalakatag may sa. Nanang. Nariga, tiyawan kadkadwana, kunam siya. Nang runa no kumapsukan. Sana pa nang idaw-dawat ngam kasanaw nagsakit ka. Asinon tungay ti mga sikasukan kanwawa anak taon. Ige asikaswag ti bagik ah. Ay sos, kunam lati kasta. Tamok at i-pride mo ti rumingring baw kang ka. Mawatak ti rignam. Talino ko nakakangaro di asawam. Ngam panunutem ti masakbayan nyo anak ko. Tao laang mo di asawam, makarami di ti basol. Katangay nagbabawyan na ti nagbasulan na. Apay no ikam iti may sapay agundaway. Ulita kanak ko nariga tag may maysa. May mayat jay adda ka binadang na. Maya, itaypay lang agun unay ti cellphone mo di tarabaw ti lamisaan. Sumbata man, ang mga no emergency mo dayta. Han nga emergency data? Baka dagi jamanan artak nga ako kumarik dagitan. Ay, sino aya dayta? Ha? Kita am to cellphone mo. Kita am to yung mawawag ni Glorio, mate. Ay, yung nga dagos! Eh. Hello, Glorio? Apay, awanan plano nga gawid dito'y balay, Maya. Anyat kayat mo asawan? Agawid ka na. Agnagid ka nita balay tananan kang tatang mo. No, kasta, napakawan na kun. Mawat nakman ng Glorio? Wen, ala, agawid kan. Bye. Sige, umaya kun, Glorio. Na,
Anyat imbaga na anak ka. Ay, nananang. Pag-awi din ako ni Glorio e balay na. Andun na kami manan. Sige, agawid ako na. Ay ka, dagiti inyawid mo akawos mo ngay. Kan dagiti ululas kan pungpungan mo, di mo nalaan na ya. Da kayon tunti mga impake kadagi jay. Umuna akon nga gawid. Ibagayo kan ni tatang ta isaruno nang ay umay niya. Bunagan nan to amin. Adniya! Salamat nga talaga ta pinakawan na kon Glorio. Maurnos tamat laangan ti amin kanyata. Di ka pa una kampante. Kasan pa ila 100% ang napakawan ka Maya. Ha? Datang aminan ti pagpispistahan lagi ti tattaw. Ti panagsinata ti tupikuda. Isotap no agsardeng dan asuman na o. Agsinubyantan. Kunak no totally nga napakawan na kon Glorio. Di ka man tanagaan. Tanya ti ammom. Ang mga nubaya ti panaglabas ti aldaw ket inot mutla may sublik ti sigot arik nakeng ka. Ngam. Oray basta dala tarik nam kanyak Glorio. Wen, adda. So di ka matanagan. Glorio, nakaluto akon iti pamigatan ta. Bumahon kay tanta mangantan tani sumrak ka pa iti trabaho. Sana ka sumrak iti trabaho Maya. Ha? Apay, di off mo tadta? Saan? Masaduta kong nagtrabaho. Ni, apay ngay. Sayang aja trabaho no ag-ikat kan. Ay, maduntilangan ko iti trabaho ko. Manipod ginuliban na. Diya akong na i-concentrate ag trabaho. Ha? Siga mo lang ti makagapo. Napay akastuyak. Awanang ganas kong agtrabaho. Aglaladuta kon. Sorry manan Glorio. Iso si kamot at agtrabaho. Agsapul ka iti trabaho, Maya. Sige nga rod no kasta ti kayat mo. Si kati matungpal, Glorio. Jay mo kano anak tanti ang trabaho lakay. Jay asawa nati para balay. Ngay, apay, nagikatin ay trabaho niya. Uwin kano ka raod. Ay, apay nga yakas Jay. Nabaliktad mo tanti sitwasyon. Kaya bayam saan mo't mabaling agreklamo dyan anak ta? Dagdadatamot nga impilit na tibagi na kinigloryo. Una, nga may sumay, tinang paawid ka ni Maya sa balayda. Napilitan la siguro day dayag. Nangrula ka ipadlaw mo ni Maya. Pagpatpatayan na launa dya sa awala. Iso at dumakil mo ati ulo dya maisan Ay, agbalin sa mo ta kaasi jay anak ta. Iti sidong ti asawa na, iti may kadua agundraway. Nagsubsubli pa ilang kami. Di na lang arod kayat ideng. Ay napakawan na sigurun na pinagawid na mo tun iti balayda. Amom lang Dayjay mo kami na Maya. No nya naknakanda. Apay naglalaki ideng. Nyalala, di mo siniran ti anak ta. Nailawan nga ron bait. Kan nagbabawyan na, tinaramid na. Nasulisog lang, dayjay. Tanay barkada ngamin, kadagiti lalaki raw, barkada na iday. Natangkan to ba ti ulo na? Di na amo ti mabagbagan ideng. Anya nga ita. Nalala, di mo sang kalagip, tinapalabas, tanalpasan, dayjay. Ag-move on tayon, lakay. Nagkapgapwam, Glorio. Awan pa nalutaw, iso nga siya kung tinaglutaw. Di ka pa nag-inaw. Iso nga siya kung natin nag-inaw tadtay. Napanak na ki basketball. Nasayad mo ita nagluto kin naginaw kan. Diyak mabalin tagig gamiti danong tanabanuga. Ang mga numapas maki di. Ay, unay matanan. Kasta nga ka na yung tararamida mon. Inal daw ang awang kay ito'y balay. Umununak pa nga makasangpat nga agapo iti trabaho. Di ka pa makatulungan iti trabaho ito'y balay. Awan lang araw trabaho mon. Tumulong ka matangag trabaho ito'y. Nita, nangalaam iti swertim akong direklamo Maya. Ha? Awan karbang amang sirsermon kanya ka. Tas ikati makagapo no apay anapukaw ti trabaho. Glorio. Naawan ti ganas ko. Gapo iti panaglalakim. Ha? Apay,
Idi siyak tagtrabaho. Adaya nang mukha niya kareklamo. Awan, Maya. Iso nga itata si kate adda trabaho na. Aganos ka. Di ka sumanao. Tagapumot lang ita arabid mo. Iso mapaspasamak ti kasto ita. Nay, adda ka matlagayam dito'y store, Gloryaw. Nagkapuak ijay balayaw, nakalukat. Simrok, dagijay manok. Agkaiwaran tirugit day jay. Kanjay lababo yaw, napumpon no iti sana naugasan na plataw. Kanuray dagitay kalkaldiraw, sana nakaluban, iso kinalubak kitayan. Urayak dagiti babaros nanang. Tamapan kami makiliga iti basketball. Ay na, rimwar kay di balayaw, adi ka man lang nagidalima, nagmat. Trabaho ni Maya dayta. Ta iso ti babae nanang. Wen nga mamumad, ngagtrabaho di asawam. Mabanog nga sumangpet, nga misupay lati mga ramid kadagita. Kat anusan na Talaga kasta. Tamadama pa lati panangikaro na iti basol na kanya. Aniya, kunak man no napakawan maun. Pakawan to na ikaro ng tinagbasulan na nanang. Ay, unay kan aya. Pinagsublimpay lang aron iti puder mo no kasta mo ilagayam taramidam. Di ka lamasya ni di asawam. Apay, iti siyak tagtrabaho. Nasya na ya kanya saan? Taginulibanak nanang. Inbarbarkada na ti kwartamay. Ay, nagbabawyan na matday dyan ngay naramid na. Well, saan akas ka rin na malipatak day dyan nanang. Tanakatatak dito'y panunot ko. Ang adilinoto mamasidam maya. Ay na, nabartak ka manan. Una matikas tang araramidam mo, Glorio? Ay, di naksermonan na. Di mo kahit ti makaramang kanya. Ala, sumrak ka nga raw din. Laglagi pam. Adi ka pulos nakaraman kanyak iti ginulibanak maya. Ta inlem-lem mga nak ide. Iso adi naksersermonan akasta. Ta mga numatibab ka. Glorio? Siguro, malaglagip mo pa ilang jay lalaki man niya. Uno, agkit-kita kayo pa ilang. Awan kinapudno data. Nabayagan nga pinutad mi ti amin kanyami. Oh, imposible Mo, adda pa ilati komunikasyon nyo. Lalaki raw. Atap mo lang data. Kan nagbabawya kung da dyan ay naramit ko edi. Lipatan ta ko man ti amin. Nukat mo malipatak tinaramid mo, Maya. Baybayan na kitikad kong aramidan. Di naklapdan, Maya. Di naksitain. Di naksermonan. Nawadam, ha? Nay, apay akas na tilanggam nga imbay dito'y balay, Maya. Saan nga nag-awawid ni Glorio iti duwa nga aldaw na nang... Anya? Ayan na kanungay. Diyak amo Basta ko na nga agawid to kanuno kay kayat na. Nay, apay nga akas na tiraramidon na. Awan lang nga ro din trabaho nan. Kasta pa itiaramid na. Ay, uwan nga rod An kumot ngamin nga mabalin nga sitaan. Taag ungat. Isidir na ti inaramid ko iti kalabas no sermo na. Anya? Ay, no kasta mo lang. Panawa mo. Ay, haan Kakaiso na nga inawat nakmanan ije balay me. Amok nga maisublin tumatlaang ti sigod nga linangan me kan ni Glorio, nanang. Ika, kasanaw no kasta ka na yun. Kasi ka lang ang sakripisyo, anak ko. Basta. Mangnam na maak nga agbaliw tumatlaang di asawak, nanang. Maya, adda kadwa kasi mangbait. Ni Olivia, gayem ko. Hello, Manang. Naimbag nga oras mo? Ni. Sino nga, Olivia? Gayem ko nga rod. Mala, sumrak kan Olivia. Maya, mangisagana kay timirindaan mi kin Olivia. Maya, dalos am ti bangir asilid tayo ti pagturugan ni Olivia. Anya? Apay nga maturog itoy? Awan pagturugan na iya nga sa balik? Agyan dito yun ni Olivia, tagtrabaho jayli. Pagkabangat ko ma, nga murasanan, kaasimot. Anya? Ibaga man tagpaiso kanyak, Glorio?
Imposible nga gayem mo lang day nga babae. Babaem samat! No ibagak awan, agreklamo ka, ha? Ulitak, Maya, no di mo kayat nga isidir ko tinapalabas, di nakpakibyangan iti kayat kong aramidan. Kat, anya ti kayat mong asawan, agyan iti balay ti babaem. Kat siya ti mangbiyag kanya yung. Natural! Laglagi pa, apasat pa'y laang daytoy ti panangikarom iti nagbasulam kanyak. Ay, hanan! May bala mo na nga karo-karo. No hanak nga mapakawan, halang. Isuntumot langahan mo nga malipatan tinapalabas. Pumanawak langan ito'y. Adaking ka dayta, Maya. Desisyon mo dayta. Malaala, husto na nakaw. Di ka nagsagay. Aklunam lagang tikasat mo iti asawam. Tako naman. Ano si Tam kat isidir na tinapalabas. Mabalin mo nga idarom idanak ko. Ha, lantaran ti pananggulgulib na king ka. Idarom mo dyan sawam. Anan. Ta sigurado nga isidir naman ang tinapalabas no kasta taramid. Bye-bye, anyo na. Total, napanaknakak nga hanak nga napakawan pa lang. Tay di nagsubli aki je balay. Natamnay lata kanyak. Hanan nga kasla idi. Ay ka, tara ah. Magambo ka nga raw na nakaw. Awatak lang ang tigasat ko. Kan basol ko matlaang. Siyak mo na nga nagbasol kanya na. Nasakitan na kiti husto gapo iti naramid ta asawa. Ngam awan karba nga kamasakitan, ta syakkat nga rod ti mo na nagaramid iti basol. Bayat ti panaglabas tal daw inot metla anak kailiwliwagak ket naklon kon ti amin. Pimanaw metten da Glorio kan ti babae na, ket jakon ammo no sa dinot ayan da ita. Narigat gayam tagdardarasudos nga garamid iti saan na may parban. Ket ti adala na adaw ko iti kapadasak, sakbahi nga garamid iti may kaniwas, panunutan pa'y iti maminribo adaras. No nasaya at nga tatiibungan na wano saan. Tasaan na may subli tinapalabas. Masaya nga nakiti napinta sa linangan miidi iti asawak, ngam awanan maaramida. Alakastan, pigayam mo, Maya. Alagagayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo, musical scoring. Eli Palacio. In your nose, para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Ipapay kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin, ni Apo Diyos timang tarabay iti tunggal maysa. Manang Biyana! Naimbag ka naragsak nga oras iti tunggal maysa. Welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Tino sa napudno nagantin tay patangatang ngay drama ita. Kastimanti ko na ni Kabsat Tino. Dir manang biyanang, ada kalugarak ano mabartek kat maamnesia. Kat dinan malagip na gitar aramidan na. Ada na diskubrek apag kapuyan na kat ginundawayak matdayta. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Luis Barok. Ay, damag ko nagsildukan san. Mabalintag singil? O na yan, di yun maiturturukan tatatino. Kasapulak met ngamin, Barok. Taigatang ko matitilako. Manoy ati utang ko, tata? 5 gasot lang met kidi, ah. Daklaban nagdaytan. Dayta 5 gasot, ti paspasabat mo kanya akong, tata. Pasensyakan, Barok. Wen, bayad ako. Tapno awan may bagbagam. Uray ko manong 5,000. 5 kaso mo lagayam. Dito tibahin ko. Tita kayo. Na, loko tayo taon. Ninapayawat na yung pagmat. Masakit tinakam nang agbayad ito utang na. Agutang-utang kayo. No nasakit mo tinakam yung agbayan. My goodness, kide. Kung namutlan asino ang baknang dahi tao mo, ha? Huh! Nay, Pagkiling? apay, asino ti ka apam, Luis, anak ko. Dahi di ala kay Alfonso anana. Kung namutlan asino ang kabaknangan na, huwag sasaw. Ha? Bayalan na kano ti biyag kon.
Na, apay aya. Anyat nagapaan nyo kad kwa na. Apay akas tatimbagana. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti Rick, sano masagit itilugan ti Rick na, agungat. Apay, kukuha na iti kalsada, pag naan nga ron nga iti motor, pagtaya bagki din. Ay na, kasla di mo na iruwam ti ugali day chay alakay. Pasut siguro ati pa nagkabaw na day jay. Saan nanang? Talaga kiti nagalas ti ugali da jala kay Malala, bye-bye amon. Ingka keumanganan anak ko, nakaluto ako. Anya masidaya. Nagsigangak iti ikan. Basta maning. Ikan la akanayon ng tilutlutwan nyo. Nagsidata mo iti karne, iti kalman anak ko. Amuyo mat asan asumrag ti fis iti karabukob ko nanang. Jak mga rin, nabsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asida anak ko. Malala, mabitlaan. Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Walay. Umanak ka manay. Ninanang ko na ya. Mano tiket ja kwarta. Ibagam ta, ikan ka nanang. Ha? Apay, nagsweldo ka na ya? Nuwan, nanang. Iso nga ibagam no mano tiket mo. Daitid ko rin ka. Yag mo amin ti kwarta mo, tay dulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin. Nareglado nanang. Nanya tikid daw tinakitid ka. Tay, nanang. Kukam amin datan. Nang, inikan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wine, amumutan ti kabsat mo. Basta na bartek, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agag. Samat lagbalin analailo ni Manong no nakainom. Wan nga roda sapay agat arak. Arakop nga arakop, kasla na ililiwan kadag kabalay kabilaang bay. Talagamot day tanga arakan niya nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputan na. Mayat tipik to ti arak ni Manong Luis nanang. Wan awang pay ki di ti kaapanan mabartag. Ang limpyaw ay adaw ti kaapan na. Arsagid launay no saan anabartag. Iso na laeng tano kanayunan na mga rod ti uminom. Amangan no makaalamot iti sakit na. Di mangarod pabagbagaan. Wen awan, ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan takman pa iti sangaribo yun nanang. Adang amin bayadan dagiti apo ko yung iji pagadalan kat saan pa ang nagsweldo nila kay ko. Kisayak pa'y laeng tay kwarta ni Manong mo Sige nga ron nanang, sana bale, tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Oray di na amo, anak ko. Ngam isublik mo laking kwa na ti kwarta na no saan anabartag. Tamangan no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ko na nanang tasyak ti mangidulin. Ay saan, anak ko? Amangan no magastos mo. Sa nga laeng ti itid ko. Tata Tinaw, umutang akman pa iti may sakaban na bagasyo. San apa nagimot, Marie? Ngimad na pa ito aglat-lati nga utang mo dito istrug ko, balasang ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata. Idi pa lang ibagbagam tayo ita sweldo nila kay mo. Ngam din sa mo dagsusweldon, tadi ka mo't makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako. O sige. Ikan kay di bagas. Ngam 5 kilo lang tani. Malugi akmat no itid ko aming kin kaalako. Agbayad ka kuma. Uri inuti mabayadan no iso. Wento, tata. Di ka madanagan. Tanog sweldo nila kay ko. Parbango nagtuti umayagbayad kin ka. Lumabasak pa tata. Ne, nabartek ka man ng Luis. Apay, naginumamanen.
Iyan ti balay da kumparik tata. Awan, mano tayo utang ko ka? Bayadak ma. Ay, awan utang mo kanyak, Luis. Oh? Imposible ah. Ang mga no nalipatam lang tata. Mano tayo utang ko dito istorma. Awan nga rod. Tay kabsat mo ti ado ti utang na ditoy. Ni Marie. Abay, mano ti utang na tata? Ay, adu nagatidog ti listahan na ditoy. Sige. Nabayad akong ti utang di kabsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Amangan mo, bartek mo lang dayta. Asa? Mano ti utang na? Ibaga, tambayan ako. Kasi maday siya kabsat ko. Pat siya kabsat ko, tata. Iso at tulungak. Naimbag nga oras mo, Tata Tino. Umayak man nagpauna iti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa nga ribo pailaan. Ha? Ang kwa? Katwan awan problema. Ay, agyaman nak. Adtoy, Tata. Inton sumaron naman ng titanduma nga utang ko niya. Ay, well, Marie. Ayos lang. Nasaya at nakariing kan Luis. Nabarbartek ka man ay nasimangput idi kalman. Nagsweldo ka idi kalman. Saan? Ang mga no inyinom mo amin ay nakwarta. Jak nga rod malagip, no asino dyan ang tudak iti kwartak na. San aya da kayo dyan ang yawatak iti tayo dyan? Nay, ay saan magtanak ka? Ay na, day tangamin ti madikan ka. Tano na bartekan, adaw ti di mo malagay anak ka. Wano? Narigrag ko nga ta. Nay, ang mga mo no, ingatang mo amin iti arak. Saan nanang? Tadjay katrabawak tinagilibre itin siyat me. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga rodon ngay. Jak nga roda mo nanang. Jak mo tin malagip. Kaslaad da ng tudak. Jak malagip no asino. Ang mga no di katrabahwab. Ang mga no impadulin mo kwa na. Ay. Damagag to mga agpaisugan ko na nanang. Di na mo ka no malagip no asino dyan ang tudan na iti kwarta na day dyan nga anak ka. Ha? Apay, napukaw ti kwarta ni Luis? Win nga road. Kasusweldo na pa imo nga road. Uray kumaano impadulin na laay. No kasta, talaga nga ron nga adda dagitay mabarte. Adidan malagip ti inararami daan niya. Ay na, pudno day ta. Kat may santi anak ko dita. Amangan mo ito narigireg na. Diyak nga road amaw. Nga may puteng na mulat nga ibaga kasla adda ka no nang iyawatan na iti kwarta na. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Amanga no yung bartek na kidin palusot na laang ng daytan. Mabalin anayunan tay utang ko, Tata Tino. Ay katwan anya ti utangam. Ni, itaman pa akas laganado kayong agpautang? Ha? Si Kamat. Si Goodmat. No ngay may sakaban man na abagas ti utangak, okay lang. Ha? Ay, oo, wala. Basta agbayag ka, wen. Ora inung mabayadan. Tinapatag, makabayad ka. Alang arap, Tata, may sakaban ti utangak kon. Agpaunaak manan inton humay alawas. O sige, awan problema, Marie. Nene. Ni Luis ti lumapas. Kat may basabasi nga magmagna. Padagasik man. Luis! Barong! Lumabasak pa Tata! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagak. Ngante bagayo. Tata. Nabartek man ang dayto. Nagagat nagbayad iti utang na nung kastuya na bartek. Luis Barok. Naurnong man ngamin ang ti utang di kabsat mo. Amangan no kayat mo abayadan.
Nagsildo ka man siguro man, Oo na. Manote utang ni Kapsat kuya. Bayad na kami ng tata. Mapit lang, talang tilistaan. Oh, dahito ni. Kita 5,000 amin, sige, sige. Bayad ako. Mas asya na kami ni Kapsat ko. Lab na lab ko kami. Isuot tulungan man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papaparantis will daw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Mag-inom kami. Ilib-libre da. Kahit, ayan nga rin ti sweldo. Apay aka na yun na maibus ti kwartam. Ay, siya nga rin malagi po na na. Ang mga nung narigreg ko man na. Ay, liklikang man nga minon ti arak. Ang mga mo't nulukluk kwenda kan dagiti kainumam. Ang mga no isuda ti mga alay ti kwartam. Oho. Saan naman siguro ang maraming tigas tananan? Damagam tuman nga rod kadakwada. Ang mga no napidot da kat naidulin da. Awan serbe ti panagtrab-trabahom no kasta. Kanayon mo amapukaw ti kwartam. Ay, anday ta. Nanayunan man ng tilang ko. I-display amin dito yan. Nanayunan ti kanan siya ko naman. Sana siguro pa nagtakaw di kasto. Tadyak mo't takakawan ti gatgatang ko kadag ito yan. Itadamot kanyak. Tata Tino! Imadutila ako yun Si kamag gaya mari. Umutang ka kadimanan. Ay, saan pa'y tata? Umaya kag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng tayo utang mo. Wen, tata, tani. Sana kaya't di asawa ka morno nga nakiti utang. Kan mabalin, dinan kaya't nga umutang ak. Umutang ka na taang. Okay langit kanyak. Nala, bayadak pa nga ruti utang ko. Makitan to no umutang ak manan wano sa anan. I love you, Nana. Hey, saka mula na lambing kanyak nga inam no nabartek ka, Luis. Kahit yun tayo, kwarta, Nana. Ikaw na yung mau no anda ta iduling ka. Siya ti mangiduling, iti kwarta. Ito'y, Nana. Nagsildo ak. Nasaya at may tasaan anak pukaw ti kwartam ita. Kukuha yung data, Nanang. Aywan, agsukat kayo. Tayo makimisa. Anya? Ay malumay, nawan misa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo yung simbahan, Nanang. Tayo nakmang tediti kwarta. Ha? Alagi din, Nanang. Agsukat kayo. Tayo yung simbahan. Intay makimisa man. Manong Luis, anda kwartam dita. Awan kwarta. Dumanawat ka mo titi kwarta, Mari. Agsusildo mo di asawam. Orang nga ruti masusweldo na manong. Alan na, apay no saan ka nabartag na kay memot ka. Gumno nabartag ka, naparabor ka. Basta awan kwarta. Ibagam ija asawam, tadoblyan na ti panaggagat na. Tapno maipay na dagiti kasapulan nyo nga agiina. Asjay na nga raw jay kabsat mo, anak ko. Sala na lambing mo kanya, no nabartek. Agad nga agad. Ang no na usawa na, kaslaawan lang. Naimot pa'y ako nayo. Garud Mayat sangagpay suno kanayon amabartag sumingpot. ay, manjak no siya. Isumula ti agbalin akaasi no kasta. Makaitin iti sakit day tanalabay sa panaginom iti arat. Sa bagay matkit di Angam kaslag tinuma nga ro ti panunot na nukas di makainom nanang. Kaano ti suldom nga Luis Barro? Apa damdamagan nyo, tata? Kat awan mo't utang ko kata kayo. Ay kwa. Ada pala utang di kapsat mo. Nay, apa yung sakti singiram nga? Utang na, di iso ti singiram. Sakti mo utang nga. Ha? Ay, ne. Madinsa talaga ti jar mo
No saan ka nakainom? May mayat saan nakainom ka? Sasawin niyo, tata. Kaso sa amin nga daw, di pa nagsusuldoyo. Saan? Uy, awan nas ka na bayadak king katata. Awan utang ko. No kayat mo, ilibre ka ti siyat ita. Kayat mo, importe ti siyat ta. Impaw iti ka anak kakadya abroad. Kastaya, ramanan tamang nga ron. Deta imported nga arak yo, tata. Manoyat ti utang di kapsat ko, tata. Kung ako nakabayad din. Saan pa'y barok? Imutang mga minmanan. Manoya, tambayad ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi man daya kapsat ko, tata. Mangutang pimanan. Gapoy ti kinariga ti panagbiag na. Patpatgag na dya kapsat ko. Oray ni nanang ko. Patpatgag na to. Oh, dahito iti listaan. Dahita, kita mo ti utang ti kamsat mo. Diyak mabasa. Iba kamlatan naman ang itid ko. Ay, adda pa yung utang ni insan mo akarda. Amang ano kaya't mabayadan? Ninsan karda. Manuti utang na. 2,000. Bayada mo nun tapat pag gumasama dahil dya kasinsin mo. Oo na. Sige. Padpad ka gamin ng kabagyak, tata. Masyadang mutlang iti dahil dya karda. Ta, nariga mo lang di pa nagbiag na. Ta, agsakit dya asawa na, tata. So, sige man lang. Bayada mo tanti utang na. Ay na, awan makamoy tararamida kini Luis. Tamis mo ani Luis, di na malagip tararamidan na numabartek. Nakaganan siya ang manana. Iso nakagatang ang manan ang tinayong dilahog dito store ko. Itisiplik manan dagito tinayong tilako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastulaeng. Nay, adamo paglutuan mo dito yung store mo, kakatinaw. Aywan ka. Tagluto ak man iti pang merienda. Isupay ang nayong tilakok. Ubigpigsan saki diti kitang dito yung store mo, kaka. Imadupay dagiti lako maun. Medyo. Adamot basit. Hay, dyan ako awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartok mga minon, idi kalman. Awan serbay ti pa nagtrabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, gagangay iti baro ang kaka. Kaduan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. Iso ang mairwam kan. Tatatino, naimbag ta nakita ka dito'y crossing. Ay, nadya store mo. Naura man. Anya? Ay, imposible mo tayo tanaa. Kat no pinanawak laytay. Tadala umay ko gatangan dito eh. Nauram nga Roden. Pinanawam samot ngamin na nakalukat ti paglutwam. Ha? Ay, wen? Allah! Ay, nalipatang agpaiso ngayon ni Dip Jelot-luto ka pa nanak kayo. Ala, awada! Naikimusan ti store mo, kakatinaw. Naimbag ata na ilasin ti balay mo kung saan nairaman uram. Ay na, awanan ti pagtatahunan ti pagbiyagang. Ay, kasanok pa itan nga eh. Awanan ti pagsapulang. Agurnong kantumanin kaka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakum dagita. Huwag kaka, kapilitan nga gisursurak iti lang ko na tawan magtantay store ko. Nala, edisum nga raw taagpili ak itigatangag. Oh, agpili ka kaka. Daytoy man ikan ken karne. Ken dagitoy natag. Mano amin ngay dagitoy. Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ha? Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan Ay basta, ilibre kung dayta kada kayo.
Intong pigaan, magdagasak tumanan iti sidaan nyo kangka. Ha? Ay, bayada ka. Tapno at daganan siyam. Ay, basta saan, kaka. Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakok. Namiris ko aga po iti kinaswitik ko iti kalabas, isa na pasamak ti kasjay iti store ko. Nalabit na karmaak, gapo iti panagsasaur ko. Kat gapo tamabaina kamangipudno kada Luis kanti inana iti inararamid ko. Bimawi ak kadakwada babaan ti panangiliblibrik kadakwada iti isursur ko alako. Kat ita nakaurnungak manan, iti pinagpatakdar ko iti store ko, kat jakon inaramid ti kas iti inaramid ko iti kalabas. Alakastan, to'y gayem mo, Tino. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan da itapakasaritaan, wano kapadasan, dito'y drama tayo. Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para ti script kaniti drama to'y gayem yo, Jenna Almoite. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. God bless kada tayo amin. Manang Biyana! Hello manan kada kayo amin na imbag nga orasyo. Kaya't kumantagyaman, iti kanayo nakadayo amang tartarabay, ken mang subsubaybay kadagiti amin a drama tayo aman ng biyanang, ken biag ti tao. Ket pagyamanak met dagiti agkakapintas a komentoyo kadagiti amin nga uploads tayo. Ngem pasensya no hangko nga ma-replyan amin dagita. Ngem kitdi mabasbasak ket pakaragsakan unay ti gayamyo. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Pakasarita ni Kabsat Danica saan napudno nagan tintay patangatangay drama. Kasi mantik ko na ni Kabsat Danica. Dear manang biyanang, nakatumpo nga kiti asawa asaan ko akadutdutan. Tangamin kanayon ti panagapami, mayat mat ididamo. Ngam idadan anak mi nagbaliwan tilin nangan mi adwa. Rogyak man nga rod ti agsalaysan. No kastamot la kanayon ti panagapayo. Nasaysaya at nagsina kayo. Kay kahit ko ano siya. Nakarkarupay nga kay kayat ko May mayat tawanan ti sakit ti ulok. Sige agimpaki ka nga rudan. Tapumanaw kan dito'y balay dani ka. Siya kon ti mangimpaki ti gargaret mo tapno mabait. Dario, mabit lang! Di tapay nalpas ang nagsarita! Baybayan yun nanang. Awan matlangan ti masapul nga pagsasaritaan tayo. Lepasan min ti amin kanya mi iti anak yo. Ag kanya-kanya kamin. Abalayan, anya ti rumbeng aramiden tayo. Uray anya apam magbaga ti aramida kadagiti anak tayo. Ngem sinalatta ti ibagbagada. Naibagak lang nga agsinadan, ngem paypay sundameten. Kun kunaklaeng dayjay, ngem kinapudno na, jak kayat nga agsinada abalayan. Ay, problema nga rod met dagiti agasawa abalayan. Mayat met ididamo ang nagdanada. Nalailo da iti tunggal maysa. Ngam dinatawanan ti panagdanada. Kasjay damutan. Jak kayat nga agsinada dagiti anak tayo abalayan. Kayat kunidani ka amanugang. Ken kayat kayo met nga abalayan ko. Tanagsisingpot kayo. Ay, oray syakmet abalayan. Jakmet kayat nga agsina dadaan ni kakendaryo. Nang runa ke nagkasarda. Kasanulaengen nga dagiti anak da no agsina da. Wan nga raw abalayan. Ay, Dagiti apo ko tayo ti agbalin akase no bilang laeng. Broken family ti madakelanda pamilya. ay, tinasaya at abalayan. Urayan ta nila kay kaw. Tapag sasaritaan tay man ti rumba nga maaramid. Apay ngagsina kayo. Ay niya ti rason, dani ka. Dario. Kanayon matlang ti panag-apamek ni Dario. Kanayon nak nga apan. Kanayon nga apaan nga. Ganusikat ti kanayon ang mga apakan niya. Ha, di mo man ipulagid tinagmading aramid mo? Si kanto pa ti man nakiapa. Lingmal lalakyan ka nga apero. Di kaya agapay ti sangwanan mi adanak kayo. Respetuan da kami kumamad Saan da kayo apinayaban? Tapno agapay ti sangwanan bay. Pagsasaritaan tayo tinasaya tayo.
Pasensya kayong tatang. Urnusin nyo, ti saan nyo ang pagkinkin na awatan. Suruan nyo ngamin tagpakumbaba. Tagpada kayo ngamin anangato ti pride na. Talaga ariribok ti mapasamak no kasta kayo adwa. Sinako ni Dario, tatang. Oray siyak tatang. Yakmat kaya ti makidin na iti anak yo. No kasta, talaga nga agsina kayo. Uwanan na, tatang. Kasanaon na kita anak yaw. Kat alaki suda, taubing da pa lang. Siyak ti rumbang nga ayanda. Final na ita na desisyon nyo. Uwan, Uwan, tatang. tatang. Lukas nga ro. Awan maalam at tawid kada kami itinam. Dani ka. Ha? Ni, apay nga tatang? Kastamot laang ti kondisyon ko, Dario anak ko. No agsina kayo kini Danica. Awan mo't laang ti maalam atawid mo manipod kanya. Anya? Apa nga nanang? Kitag may saakmat nga anak yo. Basta awan maalam atawid kanya. No di urnusan ti bagbagiyo iti asawam. Anya? Iso ano kaya't tiyo asan amapukaw dagiti tawid nyo. Urnusin nyo ti bagbagyo. Sapay na lawa adagat itawidin nyo. Ila kumidagi jahi, no agsina kayo. Ay, saan, tatang? Apay nga ila kuyo? Agpili kayo adwa. Urnusin nyo ti bagbagyo, kat maalayo ti tawid nyo adaga. When no, agsina kayo, ngam awan maalayo at tawid kada kami. Ay, Dario, anya nga iti maibagam? Kat sikat ag desisyon iti dayta adani ka. Ay, unay matanan. Nagrigat mat data nga kondisyon yun. Awanan ta do pa sao. Sungbatan nyo kit diti damdamagag. Ngam ne, dak kayat amakita nga adda saan nyo pagkinaawatan ha. Pagtali na idan nyo nga mintik kinalailo yo iti tunggal maysa. Tapno saan aday ta sina-sina ti bagbagayo. Ikan kayo iti sumagmamano nga oras ngagpanunot. No anya talaga ti desisyon nyo. Ay, sayang matitawid ko Oray siya ka. Nalakaaya ti awan matawid na. Kat, anya nga rin ti desisyon mo? Ganya pa nga. Uwi na na. Saan tan nga agsina? Ngam, kas ano nga'y? Haan mat nga kayat datata nga makita da nga aga-apata. Ti kayat dakat masapul nga sweet ta nga ka na yun. Kit agbalbaliw ka nga minan Si Kati agbalbaliw? Apay ko mga siyak nga'y? Kat no si Katerino kartaramid na. Anya siyak siga Aha? Sige, ikarigatan tati mga barwanan. Agbalbaliw ta nga duwa, Dario. Onya, nakapanunod kayon? Dario? Danica? Uwan tatang. Wan tatang. Kat na pagnumuan mi. Asaan mi napatuluyan ti panagsina mi tatang. Nasayag nga ron. Ngabday, ulita ka. Diyak kaya't amakita ti panagapayo. Ano kasta kayo lata? Nasaysaya at langag sina kayon. Kat di mi itad titawidan nyo kada kami at adakil nyo. Uwan tatang, han kami nga ag-apa. Promise tatang, agbalbaliw kami. Nasayag nga ron. Sapay lakuma, tamatong palyo dahi ta akariyo. Mamuan mi matlang kadagiti karupa nyo. No aga pa kayo manay. Mala, agawid kayo nga ruday. Dario, agpicture ta. Apay ay apo manitsure ka. Adula amin. Agpicture ta ata, ipost ko iti social media. Itag ko kada nanang kan tatang. Kasamatan ka ni nanang mo. Tapno makita da nga sweet ta kampay idi. Ha? Tapno mamati da nga haantan nga ag-apa. Kayat mo titawid uno haan. Ay gat ko siyempre. Malang aron. Agawa am tagpicture. Tamasinitak nga umabay ka. Sige nga ron, umisam kan, 1, 2, 3. Umisam ka! 1, 2, 3. Nalpas, yung kay Jayan. Uy, Danica, nakita ti impose mo aladawan nyo kinilakay mo. Ay na, una yun sweet yu adwa, mare. Hasla italaang ag-post ka itiladawan nyo, Uwan man, Lulit. Tadtala ngamin nga nasangok ti cellphone ko. Ay na, naimbag man. Nag-sweet kayo ita,
Sana all. Nabasak dya comment mo, Lolit. Sana all ko na. Dya kon rin-replyan dya comment mo. Ora tain heart comment niya. Una. Awan problema iti day kamare. Naimbag ka pa'y Dani ka. Nagwapo nila kayo mo. Ngum loyal latakan ka. Nabayag kayo ng agasawa. Ngum di na kan sa pulos linuko. Ay, siyak lang ngamin ti love na. Kas ano katsakmat ngamin ti first love na. Ubing kami pa idi naging da kami. High school kami pa lang idi. Kasta aya. Owen, loyal kami iti tunggal maysa. Awan nagloko kada kami. Ta still burning latatiin nayat me. Imbag man. Ngam siyak nga Namindwa nagbabae nila kay ko. Kas lang arod na po kaw ti panagayat ko kankwa na idilino ko na. Kanayon ti panagapami. Noda kami akathan kami pulos nga agap-apa kanila kay kutatan. Idiaan na palpalabas, nagap-apa kami ngam tatakathanan. Da kami siguro ti makon ko na nga perfect couple. Ay na, imbag man. Sana all talaga. Uy, Dario, ag-inigam tayo ti matado ti malabasan ta nga tattao itay store. Kan adadanan ang ita niya kita ma. Ay, wala niya. Umay ka nga rin. Tagin na ba ita bakit? Apaw! Muna yung akin na sweet data. Dario, Dani ka. Oh, kita nyo ang mga lumakuton kayo. Lolit? Ay, Dario, ikisnaktap no makita da. Ikisasasawang mo. Ni, darasa mata kumit kita da. Sikan ati manggis kanyak. Ngam itipingping lang Sikan ata si kati lalaki. Alaman langan. Ay, Noon na talaga. Makapaapal tikin na sweet yung agasawa. Super kayo. Ang bagbagay kayo pa. Thank you, Lolit Gusto ko na pa nang kita da kada Lolit. Umapapal tansan. uwan nga roda. Ay, uban na kay di pa ya. Pakawan mo na. Panugan na kiday. Nagluumag ka. Mabakaya mo. Kat alangan nga siya timang uba kanyam. Kat babae ak. Si kaata lalaki ka. Ay, nasaanin da ita. Oray, tay nagkankan itipingping. Lakay, nakita mi kanya balayan da Dario kandani kay Jay Kalsada. Naglailo da matalimma ba si Jay Store. Kan tsawang pa'y nga roda kita istambay ijay. Uy, amaw. Taka na yung tipos ni Dani kay tiladawan da. It nasaya at ano nalailo dan. Kasjay kumakanayo. Saan da nga tanga agap-apan? Yaka mo Basta tong palin dati karita. Tano maamuwak nga agapa tamanan. Pag sinahan tayo dahil. Ay, barang agtultulo yan ati kasya kinalailo da iti tunggal maysa, lakay. Nyamot tikas to yung kabinetan. Nakagulugulo. Shh, tangiwat mo Mangagda ka ti karo ba? Kapsutam tangiwat mo. Kita umat at yung kabinet na naggulo man Di ka man matidta. Kadno si ka tinaudi nga nagkalkalidta. Sakit din ti pabasolam. Agtal na ka man. Ay, napapispis ang kansan Padasam. Patayabak da tapos ti sumno aramidem ti kasta. Ay, ikang kansan. Sige, padasam. Makaraman kamat kanya ka. Apay ti kunamahang ka nga balasan. Hanak nga mabutang kanyam. Nakaluto ka, Dani ka. Kakwan nga magluto ka iti si dama. Nalpas ako nga nangan. Sidak lang dyan linutok. Nga maday na po ita. Inlakamang ka nga inlutuan. Unay mo tikas tang aramid mo, Dani ka. Managing bubukod ka talaga. Dinakto pa ilutlutuan. Bumalbalsak lang. Si dam lang matilutlutom na daduma. Huh? Dario! Dani ka! Ha? Adda kayaw! Umayak man! Ni nanang. Ay, dirasam. Yung kalukatan teri daw tagluto akit si dam. Apay, di kay painangan. Aldawon. Nala daw kami ngamin ang nagring nanang. Mga tawikit din. Nalpasa kun Ag nga ka Dario. Tasobuan kanya. Itimplahan ka iti kapim lakay. Alaman nga ro, darling. Basila nga. Uray kagud walat tasa. Sige nga Rod. Da kayo ngay nanang. Agkape kayo, ta itimplaan kayo. Ay na, saanon. Nabsugak pa'y laeng. Sige nga Rod, ta itimplaak ni Dario.
Nagmayatan ti kasta adyaryo nga agasawa, anak ko. Kasta kumakanayo nun. Katuan mo't na lang. Kasta kami matakanayo. San kami ngagap-apa? Nasayaat nga rod no kasta. Maragsakan kami adadakkelyaw iti kasta makit-kita mi kadakayaw. Wara kamat nga, wara nga. Anya kamat tandaryo? Sumangpat ka, iwaram lagtandang iti kagawa am ija salas. Kakasyak nga aglinlinis. Para linlinisak, para warwara kamat. Tangiwat mo. At dadagitay chismosa akarupa dita paraangan. Unamat nga minanti kasto nga asawa mat. Di na pa mo taglinis mat. Nagsasao ka? Kung namot laman nagdaldalos ka man. Italaang mo't adyak na isim padagjay. Napanugak nga rod mo't ang naggapu iti trabaho. Kat ayan nga ron ti sweldo. Awan, yak itigking ka. Kastatura ka ngamin. No kahit mo ti makagimiti kwarta, trabaho ka mata. Makitam ti kasta nga ugalim. Iso nga napukawan ti panagayat ko kanyam, takas na ti ugalim. Si kalaan aya, nakarkaro pa'y kanya ah. Awanan panagayat ko king ka. Jakon maisubli da ita. Kat anya nga ron ti gatang ko iti balon ng dagit anak mo ngay. Siyak ton ti gumatang. Imot kakit di ah. Ada kumamang aram kanyak, tasukatan kalanganan. Nagbayag ka nga. Hindi pala ko maa. Urayak nga ramidom da ita. Tapno nawaya akmatan. Nuhan ko lang nga pampanunutan dya tawid ta, sininaan kan. Baka itadya ka nung amin ija kabsat ko, kat nuhan ko nga tong palanti karet. Urayak mata. Hay, santala ko man ang nagkaskasar ini. Tapno santa marigatan nga agsina. Daita nga minti makagapugat. So asan akayat dagiti dadakkel tang agsina ta. Ta nagkasarta ka nung amin. Kat ano saan ta nati agpamarang, no kaya tate maekan iti tawid. Anya nga rod ngay. Itilmin iti inam ti tawid mo dani ka. Tamakaam mo kano anya ti pamayam iti daga atawidam. Agyamanak tatang. Oray ti kabsat mo, itid mi matan ti tawid na anak ko. Ay, mayat mat kay dino itad yun. Tapno mapag numaran mi matan. Ado ti plano kay ti tawid kada kayo. Nanang, intedan ti tawid ni dani ka. Itid yumatan akanyak. Wen, madaman ti pan nakaasikaso dayta. Iti mabiit, maigamam ton ti papilis ti tawidom adaga. Agyamanak nanang. No pagtipunin nyo kinidani kadagiti tawid yaw, nalawa mo tin ah. Da kayon ti makaam mo amang sukay iti tawidan nyo kada kami adadakkelyaw. Itatanaalatan ti tawid ta dani ka. Agsinatan. Ay, nagpampanunutak iti kalman, inga na di rabi Dario. Apay no hantan nga agsina, taag negosyo takit di. Ilhako ta ti daddo mga tawid ta, ta iso ti pagpunan ta nga agnegosyo. Ha? Lumaklakay kan bumakbaktan, kan adaduwa nga anak ta. Kaasi dano agsina ta, sapay kayat da kadagiti anak ta. Orno santa kay din ti bagbagi ta. Ay saanin? Isuntumot la ka na yun ti panagapa ta. Katliklikan ta ti agapa ha. Promise, no napudot ti ulom, haan kan nga sabayan, tapno awan apa. Basta agsinatan. Adula amin na kita may bagbagam. Sa nabalay, taitid ko ti sustento dagiti ubing. Awanen na abalayan, nagsinan dagiti anak tayo. Ay, uwan nga roda ah. Awam mat maramidan tayo. Jay mat kano nga min anak mo tinangipilit nga agsinad ah. Ay, wan nga road, kaasi dagiti apo ko tayo. Ngalah, sapay kumata maurnos tumatlaan ti amin kadakwada, abalayan. Apay nga inlakom titawid mo ngay. Gumata kita pampasada alugan nanang. Masadutang hagtalong. Anyan. May meda jay. Tainal daw ti kita, nanang. Ni mat Dario dato umawag. Ah. Hello Dario, imbag man tayo mawag ka. Ayan talawas dagiti ubingay. Dani ka, tulungan na ko ma. Abdala pa nung parang abakal. Kat intahay mo dito ospital. Anya? Pangasin dani ka. Si kalangin tamok ang makatulong ka niya. Taon ti kwarta ni nanang ko. Pinagpili ka. No idarum ka kung ano gastusak tila disgrasya.
Naimbag ka, dapay tay kawid mo, adaga. Apay nga raman nakita, kat nagsinata nga rodan. Si kapay tinang pilit kanya nga agsinatan. Pakawanan ako madali ka, asawa. Sorry. Agsinublanta ka din, Tornusan tati saan ta pagkinkinawatan. Pagpagaputa ko magkadagiti anak ta. Ay, anan. Tadtata magipit kan. Ta kailangan ti kwarta sa munto'y bagati kasta. Naglalay nga mon ngay. Alamat ka na. Pakawalan ako man. Agsinublantan dani ka, bakit? Manjakon. Pinabainan nakto pa yan. Imbagak ide nga ornosan tati amin kanya ta. Nagpakpakaasi ak nga hanta nga agsina. Ngam impilit mo matlata nga agsina ta. Sa tadtata kailang ti kwarta, saka kundi subli kanyak. Never matanan Iparupam launay mat nga kwarta lang ti kailangam kanyak. Oray haanan! Kaya't kukumati makisinubyan iti asawak, ngam gapu tayong parupa na kwarta laeng ti kayat na kanyak, jakon sinubyan. Tama nga no kanayon tumanen ti panagapami. Nagsakit lang amin a panunutan. Idi kayat kung aurnusen ti amin kada kami, di na kayat. Ngam idi nagipitan, kundi subli kanyak. Kat itaasi na kami latang, ngam kitdi agtintinulong kami amang suporta kadagiti dua nga anak mi. Nangasawa iti sabali ni Dario kat siyak sa anak ko na nakiasawa. Impa may saklangan ti atensyon ko kadagiti anak ko. Alakastan, tugayem mo, Danica. Alagagayam, di tanti nagpatinggaan, day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script to gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina, iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello everyone! Naimbag nga daw kada kayo amin. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kab sa trika saan naapod no anagan, tintay i-drama. Dear Manang Biyana, nada nakitiman nakaawat, nagagat kan pasensyoso nga asawa. Awanan ti sa pulog pa'y kankwana. Gat ka po iti dayta kinasingpot na imabusuak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Nakaluto kan ba kay? Anay ko, nagsakit man ang tingipan ko. Ay, nagrigat ako na no nasakit tingipan. Lakaman namin nga pasat ti bagbagi nga agsakit. Anya? Unak namin apaikat mo na tagsakit ang ipon mo. Mabutang akmat nga rod, Rodil. No agsardeng to ti sakit na, paikat mo, tapno makaginawa ka. Unto? Ay, anay ko man. Sige. Tasya nga rodon tagluto. Di kan rumor dito silid ta. Tasya akong ti makaamong agluto. Ay, namate manan di asawa ko. Ag-ol dagak manan anya pa nga rod ngay. Nay, apay asikat ang lablaba, Rodel. Ayan ni Rika aya. Agsaksakit tingipon na nanang. Naurno, dilabaan min. Saan mo't makatrabaho? Nasakit nga rin tingipon na. Anya, mala, sublatan ka ditan barok, takaasi ka mabambanlog ka nga gapo iti trabaho, ngam si kapay lati aglaba. Saan nanang? Papan kailatan ni tayo ni Rika. Mabitla amalpas na ito yun. Oy, Rika, agriin ka man dita. Rika, Ni ada kayo matgayam nanang. bumangon ka di tataing kasublatan di asawam nga aglablaba. Di ka lamasyan. Mabambanog nga agapoy ti trabaho na. Ngam isuupay lati aglaba kas kada agluto. Nasakit nga rod tingipan ko mat. Amok nga agpampambar ka lang. Amok ti style mo, Rika. Indak-dakkel mo ti kasta nga ugalim. Nasakit mat nga talaga. Nga ka man takitaak no at dadadaal tangipon mo. Apay, masapul pa'y lang. Ay nari ka, agbalbaliw ka kuman, tabumakit kan. Kasano, no maumat ti asawam kan ka. Haan nga mauman ni Rodil kanyak nanang. Nagsingpat nga permi day jay.
kan lab na. Tatang, pakiilot yung man to'y takyag ko. Nasakit mamatay. Nan, yag mo ta imam. Hey, kasanood yag sakit. Kat si kamot amin tagtrabaho ito balayaw. Senyorita mo ngamin di asawam. Aduman nga rot yan anayin na tatang. Narigat mo't anong pwersa kapag trabahuan. Kasi man, Ay na, at dating kan nga urat, anak ko. Lami siguro da itaw. Kasanuma ngamin. No sumangpad ka nga gapo iti trabaho, siga may lang tagluto, kanuan niya pa dita. kapilitan mo't nga rong ngaramidak day tatang. Takanayon mo't nga darik-rik na ni Rika. Kasdela ka na yun ay. Manipod sa nagasawa kayon, at da ka na yun tirik-rik na anan. Mas asya anak mo't nga rot kan ko ana. Lukas siya nga danan na yun na tatang. Ay, katsi ka, di nakakaasyan. Ay, no siyak ta kinaasawa ken kuana. Saan gagbalin di kas dagal niya? Kas lagpampambar nga bilang. Takanayon mo't akas jayan. Bakit? Mangalatan sa iti babaw ninta. Tapno at nakatulungan ta dito balay. Tanay, marigata na. No siya kamin tagtrabaho dito. Mapampanugak mo titi trabaho. Bakit? Pasensya kan Arodil. Kastoy mo't ngamin nga aglalaok ti marik-rik na kano daduma. Kat sino nga nga rod ti alaan ta nga babaunan. Agbiro kak bakit? At na sa pula kakadwata dito balay. Sale, iso ni manang mo ari ka. Asawak. Naimbag nga oras mo, Manang Rika. Ni, nagbiit matan nga nakabirok ka iti babaunan, Rodil. Wen, tayo rekomenda dya katrabaho. Mala, sumrek kan ading sale. Thank you, Manong Rodel. Manutawan mo, Sally. 22 kun, Manang. Adan boyfriend mo. Ay, awan pa'y Manang. Apay nga katulong nga tinaplayam nga trabaho. Kat napintas kamat. Ibagaman tagpaiso kanyak. Ayan nang agpaiso tinag-amamuan nyo kanila kay ko. Sigudon nga agam-am mo kayo niya. Ah? Ay, saan, Manang? Italaan nagam-am mo kami. Jay katrabahuan na ti sigod nga am-amok, Manang. Sigurado lang nga agsasaw kay tagpaiso sale. Han nga siya tiluklukuan niya. Umay kamat sumango dito lamisanan sale. Tagkigitan tayo namangan. Sige lang, Manong. Madamdama aton. Nagsugak pa'y. Apay aya nga kaslatat na atat ka nga makisango iti babaunan, Rodel. Ipadla mo lang nga kurso na damat. Tila ibagbagamat. Agin-agin ka pa'y lang. Mas dawa ka ta ubing kan napintas ti pinilim nga babaunan. Ada siguro balak mo. Unuhan, baka sigud kit di nga ada nagkinawatan nyo kat nagpamarang lang nga babaunan. Tapno maiawid mo ito'y balay. Nagrugit mo ti panunot mo bakit? Anya klase ti panagpampanunot ti kastamay. Ay, hanman nga siyak tiluklokoan nyo, kunak. Aguluak! Mangan kay ti halo-halo lakay. Nag-orderak man ita ka aruba. Naimasmat gayam tila ko daid ta. Apay, duwala ang tiginatang mo. Katanya nga ron ngay. Dua talang mat nga mangan. Ni saling ay, di mo mo't inggatangan. Kasi mo't sapay na bannog ka naglaba. Talaga ngahan mo nga mailimad tirek nam iti dayja nga babaunan niya. Ay na, Rodel. Urahan mo nga amin ang kanyak. Amok nga perme nga agayat ka kanya na. Nya mo ti kastay bagbaga mo. Siyempre, kadwata dito balay ni Sally. Ilak aman ta iti kanin na Kababayin kinkwana. Ay, hanak man nga ululawan. Ibagam tagpaiso. Ada relasyon nyo kan ni Salen niya. Ilay bagbagam. Awan! Itanya kumaga po. Saan nakakasta? Kaslay di kalman. Inik kami ti barbecue. Kanayon ka pa nga agpatimpla ti kapem kanya na. Hanak lang nga agsasao. Nga palpalewan kayo. Kat di mo mat nga rod masangot ag timpla iti kape. Tabisi ka mat nga agsil-silpon no kwa. Dakal ti instinct ko, Rodel. Lip-liputan nak. Ada pa jay, nagsinaruno kayo nga simrak iti balay. Diyaka mo ano, naggap-gapuan nyo. Nagkuyog kayo nga duwa. Saan kami ang nagkuyog? Papanan mi kumangay. Aminam nga amin ang tagpaiso. Ay na, hagim imon kay ti angin. Ay nga mala. Tapno awanin pagim imunam. Pagawidan talaangan ni Sally.
Lukas ka? Pimanawan tay babaunan niyo, anak ka? On tatang, tapag imunan mo't ni Rika. Naglukang. Pati babaunan, pagimunan nan. On nga ron, Apay ngamin akong di ala kayo, iti babaunan. Kita mumut na imon di asawam, anak ko. marigatan akmat nga ron siya kami tagtrabaho di balay tatang. Baunam ngamin di asawam nga agtrabaho Si kamot ngamin amin ang ti mga ramid iti trabaho na kuma. Yak maibaw no kasya nga darik-rik na iti bagay na tatang. Isong agsapo na kiti kasukat ni Sally. Tay bakit man lagan talaga babaw na. Tapno sana pagimunan ni Rika. Ay na, nagbasi magayam to dalo sa kabalay, Rodel. Wala na. Iso asan kayo marigatan ngagdalos dito eh. No aglaba kayo, ininutan nyo. Tapno saan kayo ang mabannog? Ayos lang, Barok. Nerwa makon. Uray bakuta kakit-kitaan nyo. Napigsaak pa nagtrabaho. Mabagkakuntupay ti sa nga kaban na bagas. Napigsa kayo pa nga ron. Anong kasta na? Wana. Namintin ko nga minday tata kanayon ti panag-ersisyaw. Alang nga ron na. Panawan kayon. Tama pa anak mo tin agtrabaho. Ne, apay. Nagapuan yun, nana. Panapay nga kas na tibaduyo. Nai-al-al data cycling yo. Madmadlaw data. Yeh, napanak nga may nagjogging kang nagsumba. Iswa kas to tisuot kaw. Sumarampiting matgayam dato nga bakit? Bakatan lang aro din. Agbado pa'y langit ikasta. Nay, apay akas na ti panangkitam kanya. Ngari ka! Ay, sige, yung kayo agsukatan. Tagluto kayon. Mabisin akon. Napintas mo, di ka barbaro ababaunan nyo anya, Rika. Uray bakitan, yung siksila tabat, nalaing nga agdala. Madin to pa'y. Hana nga bagbagay. Aywan, awan samot an-anayam itibagimon manipod at dan babaunin nyo balasang kaw. Naimbaganak siguro na tatang. Balo ka diti babaunan nyo, wano bakit abalasang? Balo ka no mat. Apay nga damdamagan nyo aya. Awan, kaya't kula ama-amuan mo't nagpigsa nga minti karisma na. Makapaawis. Kitaan nyo man dayo ti bestida no umanay kada kayo nana. Winagwag ko itay dayta. Ay, wow! Nagpintasan. Magusto ti color ka ni style na. Thank you, Rodel. Aw na nyaman na nana. Basit sa ngamin tinaitugot yung abado yo. Huwag nga raw. Talula pares. Sige, tanong mawaya anak manain. Inak to kumatang itibado yo. Uray tay pambalay laeng. Ay, agyaman na, Rodel. Ay na. Nakasingsing pa ka talaga. Sige lang. Karibalam ni tatang mo, Rodel. Anya ti magpagamrika? Umay ka man. Mabantay dyan silid. Tayo dyan tangag tong-tong. Anya ti mapaspasamakin gaya. Anya man day tangay bagbagamon. Ay! Uray bakit ni nana mo na mayat pa lang ti sukog ti pamagina. Gaputa sa rampiting dadya nga bakit patulamatan. Anya patulan nga ibagbagam aya. Madlaw nga kurso na dana ka dadya nga bakit. Wano, shiks mo kay dinayjay. Diyak amuking ka. Pati bakit paghimunam? Anya kamutin? Kasalanan kon ni nana mo na. Paghimunam kit din. Han nga siyak ti padpadasan nyo, Rodel. At dati putadak no kas ano. Han nga siyak ti padpadasan nyo. No kasta, pimanaw manan tay babaunan nyo, Rodel. Una na. Diyak kumakaya ta papanawan. Tanagagayat kinasingpad ni nana mo na. Gamjamit ngamin anak yo. Di na amo nga ilugar ti panagimon na. Pati bakit pagimunan na? Ay, kasjay na nga roday jay nga anak ko. Naimon na talaga. Naimon lang nga ruton sa dupay. Di kidi agyaman, tanakatumpong iti kasken kakasingpot nga asawa. Ay, itik ni Rika. Nga uray kasi iti ugali na nana. Iso asyak ti agadjas. Siya kumati o may ije balayo. Ngumadamo nga min apukok nga awir ko. Tanay amuyo mo't nga da ije abroad ti ina dagiti ubeng. Uy,
Okay lang nanan. Saan da kami napanunutan? Mangbiro kak tumanin iti sa bali ababaw na yun. Taysan apagimunan ti anak yu ti sa pulag nga agbalin akatulungan mi. No aggagat ka kumanga Enrica. No aramidom dagiti trabahom dito'y balayaw. Saan kuman ang mangalan ni Rodel iti babaunan niyo. Katawan kuma ti pagimimunam. Talaga nga chismoso da dyan nga Rodil. Ibaga na pala ang data kanya yo. Kat asino pa'y kumati sa bali a pagpulungan na. Siyak nga inam Kan maysa, pudnuma ngamin ang naimon ka. Nasakit nga rod matisikat ko. Agsisinublat mat dagito nga saksakit ibagi. Sa pagsaksakit man ang tangan timak. Ay na, kasi cellphone mo day Ay nari ka aya, agnakam ka anak ko. Saan agaputan na singpat di asawam, kat ag sadot-sadot kan. Makitinulong ka, anak ko. Rika, talaga ka di ka makatrabaho dito balay? Tapno amok no mga lakpay ti babaunan wano sa anan. Kanayon mat nga agsakit na ito sikat, likod, ngepan, tiyan, kanulog. Ay, numat ngamin mga laki ti babaunan. Pagimunam mo't ida. Uray bakit pagimunam mo't? Kat pili mat nga minta alalaam Han nga dagijay garanggan diyang kan sarampeteng. Kandihan nga napintas man ta alam. Diya ada asawa na kandihan nga managdigus tapno na ang dud. Han nga jay digus nga digus. Bakit? Kadwa akong tagbalin na babaunan ta. Ni Hayden, kana ka. Anak ti kasinsin ko ije kabangibang nga ile. Ha? Lalaki? Wen, tapnawan rason. Tapnawanan ti pagimunam. Hayden, sumrag kan. Diyan ka na kan. Imbag no amo na taglabakas kada agluto. Nalaing ang aglutan ti. Tanagadalak iti panagluto, hindi na panatawan. Mayat kidi ano lalaki ti aglaba. Tanapigsang aggaw-gaw. Ay, sa bagay matkid di Katuanan atan Anak pa nga talaga nga makaubra. Ay, ado ti nayak. Auntie, nakaluto akon. Mangantan. Sige, Haydin. Dua ta nga agsango nga manganta adamat nga min trabaho ni angkal mo. Wen, auntie. Ni, apay nga, naka-boxer shorts ka, Haydin? Ay, nabasa nga minta short pan ko, hindi naglaba ka, auntie. Kan agdi ko sakmatlan madamdama. Umay ka nga rudbita kang kay ti pagsukatam. Andahan nga ususaran ni angkal mo nga short na. Sige, auntie. Madamdaman ton. Mangantayo pa Umay ka kit din. Mapantabi iti dya kwarto tagpili ka iti usaram. Anay ko. Nasakit man ang tibukot ko. Haydin, mabalin nga masahiyam to'y bukot ko. Ha? Ay, oo na, auntie. Nagadalak mo't langit ipanagmasahe. Ay, nalayan ka nga ron na ang nukasta. Sige man, padasak man ti panagmasahe. Oh, apa di ka makaid na riga. Kuti ka akuti. Sapay makaturturog akon. Nasakit nga ron nga permit ti bukot ko. Kaya't na ti mamasahe. Anya, sapay na banugak. Tanag-overtime kami iti trabaho mi. Ay, di balitada ni Haydin. Nag-adalmat gayam day jay ti masahe. Nalaing agmasahe. Ha? Aun. Panagluto kan panagmasahe ti inadal na iti. Ay, sige, maturog kanta inakbi itag pamasahe kanya na niya. Tama siya nakmot ngamin kanyam, no. Si kapay lang ti pagmasahe Agi na nakakit dila kay. Rika bakit? Ayan mo. Rika. Rodel, simrel kaklatan, tanakalukat mo tiri daw yaw. Ha? Anda kayo magayam nanan. Nasapa nag-ring ni Rika, isasap sa bulag. Awan mo't dito'y kusina. Kanuran ni Hayden nakanak. Awan mo't iti silad na. Nay, ayan dan ngay. Awan mo't nasabat ko ijay dalan no bilang rimwarda. Ay wan, addain niyo ko apandisal. Ikapiyo, baraw. Sige, edi suyo di talami sana nang. Tenakman kitaan ida, di talikod ti balay. No, saan mga imay dito iti asawam anak ka?
Ni Hayden ngay tatang. Saan ngay may? Saan mag? Napalandaya. Diyan mo tatang. Diyan kung simrek iti trabaho, tasap sa pula kita. Ngam awan damay. Awagam ida ah. Diyan makontak ti cellphone da, tatang. Nanang. Oh, anya. Anyat madam magbarok. Ayan dari ka kunti ka anakam. Awanin nanang. Nagtarahidan. Anya, nagtaray? Apay, adda relasyon da? Una nang inlimod na ti relasyon da. Sada nagtaray. Imawag ni Rika itay. Katimbaga na alipadag kanon. Anya, ay na, mangibaba inday jay a babae. Saan ang nagpampanunot? Apay ang naaramid na ti kasta. Dito'y lagayam ti ayan nyo, Rika. Mangibabain ka. Apay nga inaramid mo ti kasta. Di ka kadag pampanunaut, ah. Agpampanunutak mat Kaya't ko nga minti maadaan iti anak, nanang. Bumaktakon katawan pa lang anak ko. Kanayon ngamin nga mabandog ni Rudil. Ay na, Jack mo no anya klase ti panagpampanunot ti addakan ka. Ay no, may konkonsan. At anya nga rod ngay. Tawak lang mat nga kamali. Sige, agawid kayo nawan ng tibagayo. Agawid tado ah. Agsublikan iti asawam. Haanan. Sinaak nga rodin. Subliak pa laang. Haanan. Ni Hayden tadtan ti ayatak nanang. Sorry, Rika. Yung suksukunin da kong dagiti dadakkel ko. At dalugan ng inarkilada apang sukon kanya. Ni, apay nga kasta. Kunam nga walang iwanan. Apay nga ibatinak. Saan da ka kayat dagiti dadakkel ko, Rika? Kan basol ka no tar aramidon ta. Isong agsinatan. Nasakit man, ng masapul nga aklunan ta, Rika. Agsublikan kinang Rodel. Sardengan tantag basol. Anak nga panawan, Hayden. Kasano ak ngayon matan. Sorry talaga, auntie. Masapul nga agsinatan. Tadyak kayat atob nga rin dagiti dadakkel ko. Naimbag nga oras mo, Rodil. Ha? Apa nga da ka? Umayak ang dawat iti pamakawan mo. Nagbasulak kanyam. Sorry no, nasulisugak. Nakula dato'y panunot ko. Gapo iti kinagawa po dya ka anakam. Urayan nak dito ente rito. Di kan sumrek. Tagpila sakbit. Agkuyog ta arumwar. Ha? Papananta, Rodil? Agpasyarta? Nanang, may kami kinirika. Tas ipupuso ak amang isublikan ko anak kada kayo. Ni, Rodil, kunak mano kunam nga pagsasaritaan tayo tipan nakaurnos ti amin kanya ta? Kunak lang dayjay. Tapno sumurot ka kanya. Ngam saan? Awanan ti rumbang nga urnosan tayo tinagbagitan ta. Tanalpasan ti amin kadata. Rodil, ridi ak ngagbalbaliw. Sulnitak ti nagkurangak kanyam. Pagbababawi ak na nga nangyari. Noy kan nakitimay sapay nga gundaway. Agagatakon. Promise. Hankan nga mangalay ti katulong tata. Siyak tuntag trabaho ije balay. Mabalin mo matlat tatag balbaliw nga oras sa antan nga agden na, Rika. Basta siya, napakawan kan. Ngam, di kan maawat iti danak. Iso as sorry, Rika. Aklo na kanaylaw anak, banag apag bababawyak iti kastaunain. Inawat ko nga rod tigasat ko iti asawak, tanyangay kat nagbasulakmat. Pudno gayam ti bagbagada nga oray kasano ti kinasingpet ti may sa taon no mapunwan, at dantulat ta pagpatinggaan ti pasensyana. Nagkampante ak ngami napakawanan nak ti asawak ngam nagbidduta. Kaya tita daaklat tay ti balay dananang ko kat tultulungak ang mga awir kadagiti kakaanakak. Alakastan, tigayam mo, Rika. Alagagayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo